Nyob zoo, hnub no yog hnub vas thij 21 lub 1 hlis xyoo 2022, kuv yuav los teb ib tug kwv nws nug kuv hais tias qaib ntaus li cas thiaj zoo coj mus ntaus yuav nyiaj yom, xab phob mws maj na. Kuv los teb koj kwv hais tias qaib ntaus mas nws muaj ntau ntau cuv ntaus na, nws muaj ntau ntau cuv ntaus, nws muaj ntau ntau qhov ntaus na, tab sis mas xab phob li cov mws maj es yog peb yuav tu qaib phab maj mus ntaus no ces kuv yuav hais kiag qhov tias zoo li cas xwb na. Ua ntej tshaj yog peb, qaib mas nws muaj ntau ntau qhov cuv ntaus ntau ntau li las na. Ua ntej tshaj peb yuav nqa tus qaib kom nws ntaus lub taub hau xwb na. Yog peb tsis pom qab saib qhov twg meej ces koj saib tias tus qaib nws yeej ntaus taub hau nkaus xwb na. Nws tuav ntawm taub hau, ntaus ntawm taub hau xwb na. Tus qaib no ces koj coj mus ntaus yuav nyiaj tau na. Xab phob li cov mws maj uas peb tsis tau paub saib qaib hais tias ntaus li cas thiaj ntaus keej yom. Tsis paub tias nws ntaus cas thiaj ntaus keej ces koj tsuas saib kom tus qaib nws ntaus taub hau xwb. Thiab koj tus qaib koj yuav nqa coj mus ntaus yuav nyiaj mas thaum koj muab tso pab ntaus mas koj ntaus ib pliag ntshis xwb koj yuav tsum pom tau hais tias nws tus khub taub xub taub hau tawg tag los yog tias taub hau xiav tas los yog tias taub hau los ntshav liab vog, mas koj tus qaib thiaj li yog ib tug qaib ntaus tau noj sai na. Yog qaib ntaus taub hau, yog tias koj tus qaib tseem ntaus qhov muag los yog tias ntaus pob ntseg los yog tias ntaus pob yeeb los yog ntaus taub ntswg li cas los kuj xij yom, tsuas yog nws ntaus lub taub hau na, tsuas yog nws ntaus taub hau, qhov no yog qhov cuv phwb tham kiag na, qhov lub hauv paus kiag yog tsuas ntaus taub hau na. Ces yog koj tus qaib yog nws ntaus pob ntseg ces kuj yog ib qho zoo, yog nws ho ntaus qhov muag los kuj yog ib qho zoo, nws txawm ntaus raug pob yeeb los ib qho zoo, ntaus raug taub ntswg los ib qho zoo na. Ces qaib yuav, peb yuav tu tus qaib coj mus ntaus, yog qaib ntaus li cas ces tshuav ntaus li no. Ho koj kwv koj kuj nug tuaj hais tias li las ne, yuav yuav li las li cas thiaj tau yom. Xab phob li cov qaib ntaus li no ces nyob ntawm nej nyiam thiab na, thiab nyob ntawm tus qaib nws muaj na. Nyob ntawm tus qaib nws muaj, tej tug kuj tawm li las khiav, tej tug kuj tsis tawm li las, tej tug kuj tsis muaj li las kuj sawv thaum mab nras ntaus xwb yom. Tab sis peb cov mws maj ces kuv tias nyob ntawm seb nej muaj tus qaib zoo li cas yom. Tab sis nws ntaus li kuv hais no ces yeej zoo lawm na, yeej zoo nqa coj mus ntaus yuav nyiaj lawm. Ho yog hais tias ho tias muaj tus qaib nws ho tsis tshua muaj tej qhuav yom, nws tuav ntaus li no nkaus xwb es puas zoo nqa coj mus ntaus no yom. Kuv teb lo lus no thiab na, lo lus hais tias yog nws tuav ntaus li no, nws tuav ntaus nkaus xwb, nws tsis muaj tej qhuav li es puas zoo nqa coj mus ntaus no, kuv teb kiag rau nej cov kwv hais tias yeej zoo thiab na, zoo thiab, tsuas yog hais tias koj tus qaib ntaus ncaj li kuv hais xwb na, ntaus ncaj, ntaus lov, ntaus mob, ntaus lawv tawg sai. Cov qaib feem ntau yog zoo li no mas cov qaib sawv ntaus nkaus xwb, nws tsis tshua ua li las na, sawv ntaus nkaus xwb, tej qhuav tsis tshua muaj na. Cov no koj ntaus yeej noj sai kawg nkaus thiab na, cov qaib sawv zoo zoo ntaus xwb tsis tshua muaj tej qhuav, tsis tshua li las li, ntaus tas zaj tas zog, ntaus tas li xwb ces cov no ib co qaib ntaus noj tau sai kawg nkaus thiab na. Yog tias koj mus nrhiav haum xees lawm ces ntaus ces yeej tib pliag ntshis xwb na, cov no mas ntaus tsis ntev li os, ntaus noj sai sai xwb. Yog tias peb tus qaib es nws ho li las kuj zoo tas zog thiab tab sis ntaus tsis tshua ncaj ces cov no kuv qhia rau nej cov ua kwv hais tias tsis txhob nqa coj mus ntaus yuav nyiaj na. Koj li las txawm zoo npaum twg los koj ntaus los tsis ncaj, yog koj ntaus 10 lub los npeeg tas muaj tsib rau lub xya yim lub raug plaub tsib lub xwb ces lawv ntaus 10 lub raug 10 lub ces yus kawg tuag ua ntej na. Yog li ntawd ua ntej tshaj peb tus qaib nqa coj mus ntaus yuav tsum yog qhov tseem ceeb tshaj qhov ntaus ncaj na. Li las yuav tsum li las tham mab das, li las tham mab das txawm tsis zoo heev los yuav tsum yog li las tham mab das, li las tham mab das thiab yuav tsum ntaus kom ncaj tas zog na, lub ntaus ncaj lub ua ntej na. Ho cov mab khiav ruam ruam, mab khiav ruam ruam cuab cuab taub hau, khiav qeeb qeeb khiav tsis taus li ntawd txawm ntaus ncaj los cov no yuav cia tom qab zog no. Cov no mas thaum ncaj lawv cov qaib lawv ntaus los nrawm thiab lawv ntaus lub taub hau nqis zoo zoo lawm ces peb tsis muaj koj los ntaus lawv ces peb kuj muaj xuas swb thiab. Yog li ntawd yuav tsum yog cov qaib ntaus ncaj ncaj, ho txawm sawv ntaus xwb tsis muaj tej qhuav li tus kwv hais tias tsis muaj tej qhuav puas zoo coj mus ntaus los yeej zoo no, kuv hais tias yeej zoo, tsuas hais tias koj tus qaib ntaus ncaj thiab ntaus mob ntaus lov xwb ces ntaus lub taub hau xwb ces yeej noj tau na.